Hello, family members khan. Aji etu video te kiman jon ahi kena sai ase, apni khan sob ke Isor laga morom salam etu janai di ase. Aji kokai laga, moi laga dangor baba laga bacha ase kokai. Etu tai laga life te Isor pra miracle kam kura bishi ase. Etu pra tai pra etu tai laga testimony ekta duita enika tai bacha time pra etia ki condition te ase etu khan koi dibo. Etu pra apni khan sob pra blessing kuribole Isor ke prarthana kuri kena skip nokuri kena sabi de koi kena moi etu janai di ase. Kokai pra tai laga testimony kobole time di ase. Etia ami laga life testimony ekta duita koi dibo. Kile mane shuru kura bi Isor ase, last te bi Isor hobo. Ami family bhitor te sobse dangor ase kokai. Ami laga bhai khan, tai khan 10 jon ase. Ami pra milai kena 11 ase. To etu bhitor te ami shuru kura 1977 te Kohima te church laga chowkidar kurise. Kurile bi ami etu offering loi kena toh ami modu bi khai, ki ki laga nisa laga jinis khini kena ami khai. Hole bi Isor toh tai bacha hoa pra morom kuri kena ahi. Etu te 7 sal, 8 sal buhi kena Kohima te etu piche te aru dusra jaga te jaise. Dusra jaga te jai kena bi ami chaplain in-charge 2 sal kurise. Hole bi etu ki laga chaplain ase ami etu mon te pongcha nai. Manu he kuribi koi ase koi kena ami kurise. To Sunday din te chuti hoi kena bi, church chuti hoi kena, modu khabole jai. Aro misa misi ki Sunday din te berai thaki, berai ase. Hole bi, ita tak ami jinda thaki. To manu he nakha, kha loa misa, nisa kura laga, gao bia hua laga, aro manu mon bia baji kura laga kam bishi kurile bi Isor toh morom kure. Etu toh Isor laga morom nohoi kena ami logote manu khan bhui ase. Etu pra ami logot jom nidi. Ami logote etu tai khan ni revenge nokuri le ami bhabna toh etu he thakise. Hole bi ami kiman kha loa bishi khaile bi, bia kam kurile bi, eko gao te eko nai, eko bimar simar nai. Hole bi 2016 te left side te ami logote paralyze, hat toh anguli toh eneka bandi jaise. Bandi jai kena thaka time te area revival, IEF revival koi kena Longleng town te ama khan form khan sob jama kurise. Etu te Hereng te milaibo koi kena ami bi jaise. Jai kena Tania manu he speaker pra kun manu kun jaga te bikai ase, bimar ase, etu jaga te nijor nijor hat dhori kena prarthana kuribi koa pra ami eneka ami laga hat te ami dhori kena prarthana kurise. To etu time te speaker pra koise, panch jun laga baba, bacha panch jun thaka baba, tai laga left side te paralyze thaka toh etia bhal hoi jai ase. Kowa sat sat ami logote etu hat toh hilise. Hili kena ekdam pratana kuri kena amen kura piche te saise, hat toh khuli kena paise. Poila toh eneka thakise, eneka thaka toh etu khuli jaise. Oh, Isor toh ami logote matiai ase etu. Ami logot morom kuria toh aji jani ase ami. Isor hi matia toh koi kena ami etu para suru kuri kena IEF member te life member fee di kena ami etia tak Isor logote berabo koi kena ami life IEF member te milai kena ami eneka bera ase. To, ama khan hi motha ase, nohole apuna maiki ase, koi kena muk para ama khan chucha chuchi kuri. To, motha to, ita bi mon bodoli nokurile, motha to sob judi julabo ulai. To, motha to Isor dia life jenda to nupongja dem di motha to sob mori. To motha khan eneka morile to etu to ama khan galti ase. Isor laga galti nohoi etu. Motha ase koi kena kisim kisim khabo, kisim kisim kam kuribo. To etu to motha hobo, moria to, joldi moria to. Kun kiman Isor jani kena bohibo, etu to bishi manu khan Isor jania to bishi jenda, bishi sal bohi ase. Etu pra ama khan motha hole Isor janibo lage. Nohole manu hole Isor bisaribo lage. Motha khan bishi moria to Isor nijana pra. Isor bona motha ase, manu ase. Isor bona maiki ase, etu bi manu ase. To bisari kena, Isor bisari kena jaise hole to ama khan sob motha hobo, ama khan sob life to jenda bishi lamba bohibo paribo. To ama khan jui di bi nijulabo. Motha khan to sob jui di julabo eneka nai. Motha laga kam to biya hobo. Ami bi motha ase koina biya kam bishi kurise. Motha hole kun etia sati bhai khan, apuna motha ase hole to bhal kam kuribi, manu logot milibi, Isor bisaribi. Etu hi motha laga kam hobo. Etu hi ama khan Isor osor te pongjibo. To ami laga sal to etu 2026 pra 79 ase, 69 ase. To ita tak bimar dusra to eko nai. Ita tak to bhal hi ase. To Isor kita matibo, etu time te ini sita jabole ase. Koi kena ami laga life testimony ekta duita janai di ase. Sob manu logote salam janai di ase. Thank you. Next video te ami khan log kuribo. Etu kokai dangor baba laga bacha ase. Etia koa nishina tai laga naam toh Anyam ase. Aro sob pra tai laga family karne prarthana te modot kuri dibi de koi kena etu janai di ase. Thank you. God bless you.